Ale nauczycielka zapytała dzieci, kim w przyszłości by chciały być. No taka dziewuszka wstała go do... Pani nauczycielko, ja chciałaby być pielęgniarką. Zaś taki syneczek, no a ja chciałby być lotnikiem. A ten Antek, co zawsze tak wstawał go do... Pani nauczycielko, a ja bym się chciał zajmować dewiacjami seksualnymi. Co ty godosz? Ty wiesz, o czym w ogóle ty godosz? Ale pani nauczycielko, za chwilę pójdziemy do dyrektora. Ale pani nauczycielko, niech pani mi dopowiedzieć. Idą 3 kobiety drogą i niosą w ręce loda. Jedna go gryzie, jedna go liże, a jedna go ssie. Czy pani wie, która z nich jest mężatką? Takie rzeczy mi tu, takie świństwo mi tu opowiadasz. Pani nauczycielko, ja to pani odpowiem. Ta, która ma obrączka na ręce. A to, co pani myśli, to są właśnie dewiacje seksualne. Żona swojego chopa po raz pierwszy wysłała na wywiadówkę do swojego syna. Hop poszedł, po godzinie przyszedł, ale taki nerwowy i ryczy na niej. Cało ty, no cało ty! O co się rozchodzi? No kurde! Żeby posłać mnie na wywiadówkę do synka i nie informując mnie, wiela molot i do kiery klasy łazi. Nauczycielka w szkole napisała na tablicy słowo larmo. Kodo, dzieci kochane, ułóżcie mi z tym słowem zdanie. No, stał taki syneczek i go do, wie pani co? U nas dzisiaj w nocy było larmo jak piorun. Tam u góry bantowali, jakoś balanga była. No potem następny synek wstał i go do, wie pani co? A mój dziadek, jak wczoraj przybijał sztachety gwoździami, jak się klupnął w palec, to było larmo jak pieron. No dobra. A potem taki ten Józik wstał i go do, moja siostra ma swojego synka i oni się tak spotykają już dłuższy czas. No jakie słowo larmo? No, a my w domu mamy taki jeden wielki kalendarz. I moja siostra każdego miesiąca tam robi taką czerwoną kropkę. A w tym miesiącu nie ma kropki. Wie pani, jakie larmo? Przyleciał taki mały synek ze szkoły do domu i go do tato, a ja dostał 1 z geografii za to, że nie wiedział, kaj Afryka leży. A ty wiesz, kaj leży Afryka? Tata pomyślał, no musi chyba być kaś blisko. Bo u nas murzyn robi i on codziennie do roboty na kole przyjeżdża. Nauczycielka w szkole napisała na tablicy słowo ananas i go do, dzieci kochane, ułóżcie mi z tym słowem zdanie. No wstała taka dziewczynka i go do, no a ja w sklepie kiedyś widziała ananas, ale mama mi go nie kupiła. No dobra, a ty? A tam potem jeden stoi go do, ananas to jest taki owoc z ciepłych krajów. No dobra, a ty? Taki Józik wstał go do, a nas jest 5 bajtli w domu i tata z mamą. I razem wszyscy śpimy w jednym takim wielkim łożku. Na kaje słowo ananas. Czekaj pani nauczycielko. Ojciec jak przyłazi ze szychty i jak się naje tych karminadli, oblatów i potem popije kiszką, to wszyscy idziemy spać. Tata z mamą śpią w głowie, a my wszyscy w nogach. Po chwili jak tata zacznie puszczać te bąki, a na nas leci ten smrot. Na lekcji biologii nauczycielka Godo. Powiedzcie mi, jakie to jest słowo, jako to jest część ciała, na 5 liter, z przodu jest P, a na końcu jest A. Żaden nie wiedział, ale z tej ostatniej ławki ten Józik się ino tam głosi. Ona go nie chciała wziąć do odpowiedzi, bo ino takie szpetne słowa cały czas godał. No ale dobra, pani nauczycielko, to jest pięta. O! O szczęście, ale podoba mi się twój tok myślenia. Ale pani, ja też teraz zadam pani taką zagadkę. Co to jest? Sprężyste, długie, jest na 3 litery, a w środku jest U. Kurde, takie szpetne słowo chcesz mi tu powiedzieć? Pani nauczycielko, to jest łuk. No szczęście. A on go do, ale podoba mi się tok pani myślenia.